Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuj yog tias kuv tus me ntxhais wb laj laj nyob ces wb yuav los ua ib qho nab vam rau peb noj na. Yuav siv qos liab ua na yom, yuav siv qos liab ua thiab siv qos ntoo ua na. Ces no wb twb muab tsaug laib lawm os. Twb muab tsaug laib lawm ces yuav coj cov qos liab no coj mus chais na yom. Cov qos liab no ces kuj yog tias peb cog xwb na, peb cog pem teb xwb os. No ces tsis laib mus yuav na yom, kuj yog cog xwb ces wb yuav coj mus ua na, yuav coj mus chais kom huv, tsaug kom huv ces mam li coj los hau na yom. Nej ho caum caum nrog kuv tus me ntxhais mus seb wb yuav ua li cas na. Wb ua li wb txawj xwb os, wb tsis paub qhov twg los nej tsoom saib sawv daws ho qhia qhia wb thiab na. Nej cov txawj lawm los ho qhia wb thiab, ho nej cov tsis tau txawj los kuj coj mus ua noj thiab na. Ces peb pais na yom, peb pais ua ke. Peb pais ces nej caum nrog wb mus seb yuav ua li cas na. Tam sim no ces wb tsaug tas na yom, wb muab chais tag ces wb coj los txhoov na yom, coj los txhoov kom nws ua ib lub ib lub no ces mam li coj mus hau na. Coj mus hau. Txhoov kom nws ua ib lub ib lub no ces coj mus hau kom nws tuaj muag na. Yog tsis txhoov no ces tsam hau ces ho tsis muag. Nyob zoo, hnub no kuv me wb ua nab vam noj, nej sawv daws los nrog noj ua ke na. Kuv yog kuv me tus ntxhais os, ua Niv Nas os. Twb txhoov cov qos liab tag na, tshuav cov qos ntoo xwb na yom, tshuav cov qos ntoo uas tsis tau txhoov xwb. Ces twb txhoov tag nrho lawm no, txav dej rau tsev. Nqa lub tsi no. Hnub no ces kuj yog hnub uas sov tiag tiag, hnub no sov heev na. Hnub no ces sov tawm lug na. No ces muab txhoov tag lawm. Twb txhoov tag li no. Nej saib txhoov tag no, muab txhoov tag no ces wb yuav coj mus tsaug kom huv ces mam coj los hau na yom. Ces coj mus tsaug na. No ces twb tsaug tag na yom, twb tsaug tag ces kuv muab coj los hau na. No ces li hais kuv ua kuv thaij kuv xwb ces pom tsis tshua tas los nej sawv daws txhob xav li cas na. No yus ua yus thaij yus xwb ces tau li cas lam saib li ntawd na. No ces dej twb yuav npau no yom. Dej twb mus npau kuv mam tso rau no ces muab tso rau ces dej thiaj tsis npau na. Ces rau tawv rau xwb na. No ces kuj yog tias tsis muaj nkev tej niag taus fais na ces yus siv qhov cub xwb na. Yus siv qhov cub xwb ces yuav qeeb zog na yom. Siv qhov cub yuav qeeb zog ces maj mam ua siab ntev tos xwb na. No ces pliag yog nws muaj npau ces yuav hau lawm cov kua dawb dawb na, hau lawm cov txab qos tawm los dawb dawb na. No ces nej mam li caum caum saib mus seb yuav zoo li cas na, yuav ua tau ntxim qab li cas na. No ces wb kuj los puab tau cov no nej na yom. Kuj yog tias muab cov peeb no puab ua txiv qhaum no ces mam li coj los hau xyaw cov qhuav ntoo thiab cov qos liab ntawd na. Kuj yog tias xav xav noj cov no thiab no ces kuj ua cov no los sib xyaw thiab na yom. Es ib pliag nej mam li caum peb mus saib seb yuav ua tau li cas na. Cov no ces kuj yog ib co ua nyuaj tshaj plaws thiab na. Yog tsis txawj ntse ces yeej ua tsis laib thiab na. No ces wb ua ib hnub no nkaus li thiab na. Ua ib hnub no nkaus mam laib ib taig no xwb na. No ces muab hau rau lauj kaub me xwb ces ntshe puv nkaus lauj kaub thiab na. Tab sis peb ob peb leeg noj ces thiaj ua noj tsis tag thiab. No ces ntev ntev kawg no tsis tau li noj thiab na. Ces hnub no sov sov heev ces xav noj ib co kom txias txias no thiab ces thiaj li ua na. Nej caum caum peb mus seb yuav ua li cas ib pliag siav na. Tam sim no ces hau laib li no lawm, ntxim qab tiag tiag lawm. Ntxim qab tiag tiag na. No ces ua niag lauj kaub me xwb ces, no ces muab su laib los loj tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws na. Su laib los puv nkaus lauj kaub. Cov no ces qe qaum liab qe qaum ntsuab ntsuab na. Ntxim qab tshaj plaws na. Tab sis cov nkaus cov qe qav tsis tshua tau siav. Hau kom cov qe qav siav siav. Tag nqa pais ciaj, nqa pais ciaj. No ces twb yuav siav thiab na. Twb yuav siav sis tshuav cov qe qav tsis tshua tau siav na. No ces ib pliag muab tsaws ces mam muab daus rau hauv tais mam noj na, thiaj tsis kub kub na. Ces ib pliag noj li cas los mam li thaij nej saib dua na, ntxim qab tiag tiag. No na, tam sim no ces daus laib rau hauv tais na yom. Daus laib tau hauv tais ces zoo li no. Hau tau ces nws ntxim qab li no na. Es nej txhua leej txhua tus nrog kuj nrog peb noj noj ua ke thiab na yom. No ces kuj yog tias tsis muaj tus thaij tus muaj tus tuav ces thaij tau li cas los peb lam sawv daws saib li ntawd na. Ces wb kuj ua ua ib hnub no thiab na yom, ua ib hnub no ces kuj yog sov sov thiab sab sab kawg nkaus na. Ces nej tsoom saib sawv daws ho los nrog nrog noj ua ke thiab os. Ces ntawm li no rau nej saib xwb los nej sawv daws txhob xav li cas na. No ces peb yuav los noj lawm na. No ces peb yuav los noj lawm ces ntxim qab kawg no na. Peb yuav los noj lawm ces nej txhua leej txhua tus kuj los nrog peb noj ua ke thiab os. No ces kuv yuav mus noj na, kuv yuav mus noj lawm ces, no ces kuv kuj yuav pais noj lawm na yom, kuv kuj yuav mus noj ces yees no rau nej saib xwb os. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, peb mam sib ntsib dua.